Һаумыһығыҙ телестудия хеҙмәткәрҙәре тип башлана киләһе ҡотлау сәләме. Минең абзыйым Дәүләтбай Муллабай улы Килсембаевҡа 7 ғинуарҙа 70 йәш тула. Ул Күгәрсен районы Хатлыҡ ауылында Хәбирә менән Муллабайҙың тәүге ҡыуаныстары булып туа. Әсәйбеҙ беҙҙең Нуҡай ауылында тыуған. Уның берҙән-бер туғаны аслыҡтан вафат була. Әсәйем япа-яңғыҙ үгәй әсә ҡулында үҫеп еткәс, Хатлыҡ ауылы егете Муллабайға кейәүгә сыға. Уларҙың бер артлы 5 балалары тыуа. Үкенескә ҡаршы, әсәйем менән атайым матур ғына йәшәп ятҡанда, 14 йылдан һуң атайыбыҙ ҡаты ауырып, әсәйемә 5 балаһын ҡалдырып, мәңгелеккә яҡты донъяларҙан китеп барды. Иң ҙур абзыйыма ул ваҡытта ни бары 11 йәш кенә булған. Ул әсәйемдең ҙур ярҙамсыһы ине. Ә инде иң кескәй һылыуыма бары тик 1 йәш ярым ғына ине. Ошо көндәрҙән башлап беҙгә донъяның әсеһен дә, сөсөһөн дә күрергә тура килде. Абзыйым 8 класты Юлдыбай урта белем мәктәбендә тамамлағас, 2 йыл Күгәрсен совхозында мал ҡараусы булып эшләй. Унан һуң военкомат аша Иҫәнғолда шоферҙар курсын уҡып, шофер белеменә эйә була. Уҡып бөткәс тә ул армия сафына алына һәм 3 йыл Куйбышев ҡалаһында хеҙмәт итеп, ил алдында бурысын үтәй. Армиянан ҡайтҡас та Мораҡ юл төҙөү участкаһында шофер булып эшкә керә. Ул хеҙмәт юлын бик күп йылдар эшләп, хаҡлы ялға сыға. Абызыйым әсәйемдең ҙур ярҙамсыһы булды. Беҙҙең 4 баланың туйҙарын үткәреште. Беҙ әсәйемдең 5 ҡыуанысы ла, 5 ҡайғыһы ла булғанбыҙҙыр инде ҡайһы саҡта. Әлеге ваҡытта әсәйебеҙҙең вафат булыуына 9 йыл инде. Ағайыбыҙ 1971 йылдың март айында Сапыҡ ауылы ҡыҙы Рәмзиә Яҡуп ҡыҙына өйләнде. Бына бергә татыу йәшәүҙәренә 46 йыл булып та киткән. Улар ошо ваҡытта 1 ҡыҙ, 2 малай үҫтерҙеләр. Иркен, ҙур итеп үҙ ҡулдары менән өй һалып керҙеләр. Тик ҡыҙғанысҡа ҡаршы тормоштоң төрлө яҡтары ла була бит, юғалтыуҙар ҙа булды. Кесе улдары 2 йыл инде араларҙан китеп барды. Абзыйым менән еңгәм туғандар менән аралашып, һәр ваҡыт яҡты йөҙҙәре менән ҡаршы алалар. Дәүләтбай абзый, рәхмәт һинең тоғро йөрәгең өсөн. Һин беҙҙе үҫтерешкәнең, уҡырға ярҙам иткәнең өсөн. Һәр ваҡыт ауыр тормош юлдарында ярҙам итеп ҡул һуҙғаның өсөн. Беҙ һинең тормош юлыңда 4 ҡыуаныс та, 4 ҡайғыла булғанбыҙҙыр инде. Дәүләтбай абзый, ҡартайған көнөндә оҙон-оҙаҡ итеп ауырмайса, һыҙланмайса, үҙегеҙ һалған яҡты, иркен өйөгөҙҙөң рәхәтен күреп, еңгәм менән балаларыңа, ейән-йәнсәрҙәреңә ҡыуанып, рәхәтләнеп йәшә әле. Ҡартайма, әле 70 тулды тип, 80 йәште лә, 90 йәште лә тултыр әле, бер дә ҡайғырма. Бәхеттә, шатлыҡта, ҡыуаныста йәшәргә ятһын. Һеҙҙе ҡотлап, һылыуығыҙ Минзәлә, кейәүегеҙ Зөфәр, уларҙың балалары Рәфҡәт, Рәмил, Данил, туғандарығыҙ Миңлебай, Гөлсимә, Зөлфирә һәм Тәнзилә һылыуығыҙ. Бер ҡарында ятып, һулыш ҡалып, был донъяға ауаз биргән беҙ. Бала саҡтан бергә үҫкән беҙҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгән беҙ. Бала саҡтан бергә үҫкән беҙҙә, ҡайғы шатлыҡтарҙы бүлгән беҙ. Йыл араһы, юлдар бараһы, башына ҡулдар һалаһыла, туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Туғандарҙың булмай ул яңыһы, бергә мәңге бергә ҡалаһы. Ҡайғыр мәлле ғүмер уҙа тейеп, беҙ бергә бит шунһа мөһимдер. Туған йәлле булмағандар ғына, туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Туған йәлле булмағандар ғына, туған ҡәҙерҙәрен белмәйҙер. Йыл араһы, юлдар бара
күндә һинең туган көндә йортыбызга шатлык иңгәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Еллар аһы, юллар бараһы, ул башына куллар һалаһыла. Тугандардың булмай уяңы, бергә мәңге бергә калаһы. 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 Бергә мәңге бергә